mai fisoson mai ole mai vai vanga mresunga fa venga inga ya Reverend Lolangi Mika ya fa talo fa tule nei tai au ka di fia kala uli it's our uli time ya ole sunga ya Lolangi ya o se wo a very good friend, an old friend. Ya, sa fa pena on whatever noy. Takar kalangoy may vai va ko lungoy vai va ko ngi kula vai va ko lungon ni Facebook. Ya matal noy winga fo ni matango fiu fa yele I shoka wola ma show wola. Ya ai faftai leli le banoa ya ole temi mua le ya ole fato a tau mafai ese tau mafai nga fapia na ia fa soa joy fo ia ni langona o ni manatu ya me se fo ya ni fa malos o ni luitau ni tala malie ni muanga ngana fo ia manyala nga upu Apo ala vani mem fai ona o yele fa soa ale mapokalame ya ole a faile na mo ta to ala tuna tu le sunga ya Rolangi ye fai fu san fatalo fa le manuel tato tuno ya o mona o folo fa fatalo fa tu ai lava o mona no e mai mo mai ya sila mai fo ya pe va fo foi ini fo I velvelenga le a fa pena da sau no ele sunga fa fe ngi ya tau fu ya maso kau muriak vi ele li ona ole malosi moleola o to fa popoina ile ne yaso ile ne foi vai tau fo longa malo so fo mo malo a fu ai la mo lo to so fu ya me so tatu ola fa tai le ri e nga malu ya le ngai ku le la ya le ala vai ese Maria lo ka ko ya le ri ya pe fai fai lo tatu a da ofia fo ya lo suafa o fe so puanga ya ofia ni to sanga ya la fo fa mo le ole o mai Oscar wa tai ri lo sungari fa fe ngai em salo le o fai lo atu le sungari a fe ngai tau fu ya si o fu kama ingoa o Lolangi Mika o leo te tau sial mato au lotule I Liverpool I nei I singi ia lau lo kuela lo le o le whaamalu o le kale sia whaputonga Yesu Samoa ia le masange ka ue kangaka I Samoa lot powis ia loko longa suafanga kale sia whaputonga Yesu Samoa le ala e mate tausia stasio la mate kale sia I Liverpool City ia ele leva na mata leva to a fata usanga ia kalunga a makanka ku ia lengi foi ku ia wa ia yang I foi ku le ngabanga makolokula di pasta le e pe o fe o le loko samo au makomai roma o fa multicultural lo ngolo kala le kali aso skamaka I so se ethnicities fo ngale kongu ngai me mo ke ya la ngai ai nga maoli palangi konga ia ma ngai si foi so sia ku ma ko pe o la winki ma fiki ia mau ke fanganga la le malu le Karisia United ia le ala mak fanganga ke mingi ia le o sala umua kam mio mau ilamba ia sio kamar sala umua mar fala punga au lo kingala ia le kele ia le pakam fala kai kilen fala kai ma mau ale ba
Ma, kau ma ki kemis ngafo. Kai lo ye pole ar kunga. Ya nga to lima se mafa. Maria. Ya mangu forma la finger fai awi mo ya neru. Ma ni ngora ko lo le mafo. Ya malana ma ke fa kasi pe atemle. Ke singa se ma ko kalisia ma ko lima fanga. Malo. Ia se fesau kala o le ale kai mi kau sanga mar kai mi sa e langon nei nei wala o le li lo la ngai le fo I faiva ma le juji. Ke mangkua volari pasta le. Se kai mi au isi kanga ngalangonga le wala o le kua ingo walu le ang kuspa ia. Ia pe o malua piula. Ia maisi kele mau ang kuspa ia. Ia o msalo akakal mo le fsili le wa fsili. On koe fo I lora ia I kua I kaimio lai kala vau a koe laiki. I kaimi le o le aonga. Ia wa o sa ya onga le aonga fo le ula vale a wa vele. Ia masiri nga makua. Nga fo kai kaimi ala ang manga ia. Wa ve fo nga lea ma menga nga mafua. Wa o le kusala malau si. So le afe iwa se lau valu kasi. Nga o loa ai le ese foi ala uwa ai ngo wa ai le li mai le menga o amakama ai le lu le anga sa au kalbo o ve ke milanga o foi ai lo ko nga me foi le o waku I avele o le afi se lo fi kuiva ngo wa I avele le varu kasing fo ko a u fale ko mo le mafkanga kuspa ia nga fai ele o inga Iasko ingo tavale matai. Tu ingo tavale matai. Fai la ko pai postari ngai avere ngo fuma. Yo inga la le ngo ese la wa. Ele va pe wo ese le ku ko. Ai wa ese la wa ai mala falo. Mai. Ia. Fa wo per ni tau tua mal ni o na. Ia ai o ma wo o le fa fa ka. Ai fa te tele lava ya o tolo fa pena on mata mai sunga ya Filippo Pastor Fioli a mese vuto fine ya Kailin ya le fionga ngaftasi ya malo ya manisi fo ia ona ma ya o le fa ka wa o le so onga ni mta upu manipo kalame ya o le fa pena on fa le ya tidele o nanga le la o mai ngai inga wa masalo le upu fo le tau fa ngai na o le fa leina wa mata ona tau malam lama tili le tua malona le ele upule ka ke le pe o fa nga o le fa leina mai la le ministry le youth for Christ ia pe ina e ta fe lo ia fo ko wa ai ai ala I lo so ia vi ele ia ona e nga luele full time nga luenga le youth for Christ o tele tau sanga ia usa le afe se la volta si pe on ta ua te mo o fale I tono le maftanga na la utarvo mo keviso ia no foi ai lo foi la le mela le pene ta ua o le tatalo le ua ka ko le talo le faltanga ele fa penga o konglu FC fai ai so a pe o le wingo la utala o ka ua o la ofisi ua fa ngala le upulo fa ola o ka fai lor ka kingonga ua o faalaina inga wa o mau fai le talo na ia o Maria la ni basta ke ia o fa o Sofia lo o ke fia nga lue la I se nga lue fa pe mo talavo o le kau sanga le nga I le fai unga nga fai mai ai lo la I o le linga nga e vai le mafkanga I ave I ngof kuma ma yelo so vai ka kuma fka ole vala u de kusala ole wa invite ole kambanga ole lasa deputy head boy kanila okay la ko o wa ko o kusa wa avera lo kusika mai mea le anga ko fama ko o si aso ko lima o ke ia o pe o fa ku po o le la mo o ke fia la o ke
ke wa vea o makai wa kam ko fa ma makai ia o kusala o pe wa build up by le leadership attitude poko po lo amara ngo oke fa solo me ala le onga masawa ya ngai uwa nga o fai alo le filinga le e ku ule nga lo nga fa ko anga ko fai nga nga au fi nga lu e lo nga nga le focus e ala au fu aku yai pasta e luas fu kasi kausanga o malu nga lo nga le focus samo mai le lusu kasi kausanga nga e se fulu fa su kolpes fu fa kausanga nga lo full time kai miu sa amanta mai la nga lu full time por nga lu fo le wa si te me tabale po su se nga tabale au salvalu wongo kai mu nga tabale kai mu nga fa le isu nga ya ma fa as a director ya sa ko foi o le iwa luala nga bala ubielo a Williamu ngo kalia la korsanga William malpon o que la ko nga lu eli focus mangalu mere ma de sunga ya William apostolo ya William ya ma eu vou le au una le se io o mai la se o mata o mai ya William ai ka amaka mai pela le sunga ya tavale awa pe o ia le sa bala wina le tu e fa o feeling al wenga le yufu kwais e maka ukia fo ile ko nga bala wina ola wa ka kingonga pastel sai malau sa ngonga af kai logo kele o tavale awa ngale logo kele tavale fa ile nga wenga ele ai maseva ai nga fa pe i wala ngol fin ngalo le tu e afu ai me ai pe wa fa nga ina le tu le loko kele o tavale e ku ulanga nga luenga fa fa ya o ngal korisio samo ai sa we o foro nga kai mi moronga o e makai le yo focus ia le ala wa pe mo ka o le lo ko suo ko tavale mo tai i ngo fu mba wa ave ia wo pe wo ka va ai ko wa pe o ka lu ko ki fa ngo longo ko le ai pe o inganga nga su ye la ka va ai ile upu malaka fa longo e o ka tsai dai lo e ka ke fa ele filinga le inga wa mali invitation fu ngale o ke fa ko tavale e ko fu ko lo o le sin me fa inka ile ila wa ya tavale se nga makako langot pa langir far ko tavale e le singa me wo lo so wa le ki fi fa fili ko mo fi mentioning tauna e fai foi o le loto tavale nga lo ai ki fa kai foi le loko o alisa ona lona nga wa i male sustai ile bala wale tua wa lunga sola ai wa ele fai ngofi o lo nga makiva sa ka ko vai uma ye o ke o fa fe kai ai o le nga lue o le nga o le tua le loko le o si farku wal palang ye le palang ile o le winga ile fifia ile fai ngofi nga ai ko nga me mai se la le ko kongo sa mo e lo ka ong isila le o le ko kongo sa mo ile nga kai mi le mau lalo le ka mau ai nga ya fai fo io fa fo mai ni so tanto uma sa fa pena ona ui mai le nga ma ka mai le nga o le tanto nga fa fai ya o nga lo fa so fa kai le tu mo ka fai fo i e mfainga e vili e mai mese si e ma ave so fa kai mai fa malo ya mai fa kai sko inga malanga nga luenga le leinga ia fa ia mo to tele o tatu ya o le simenta ua vo le fa solo mo pe fa fela ona e sitia mal tulanga le o full time le UFC fa i o ma le o fa o fa se au wa o fa fela na tupu le mea basta asi silo mele kusi mo lo ya o le Samoa Youth for Christ anniversary 50th anniversary le afe se lau fi tolu na makai Youth for Christ o le lu afe lu ko le ga ko ile limas fu ko sa ya o le winga la o ko ka ku ye e mangku ai le loko kele o sko inga
o le au na le Sa o le le. le tawale ma Alison awa o le on mai o le worship center le ke le kwa sale ya pia Ma le kele olo. ma ke le Ia. e pe o le sunga ya William o isi au lua i full time staff ale i focus sunga William o sunga tano mua ya o mafuala o ka o le impact o ngā luenga loko kele le sabe e tavale malong fatkua ia le ua whangau mai e le ngaka o le worship center ma le kele o ise kalesi ia maka kofo kofo ato o ngole ua e vesili mai o le ala ua sausa wale i fulkwais uma asa ulo ile no o tau ngana uka lo tango ia o le mau ali pasta le i fulkwais e le ka ua ka ko fa perkanga it's a power church it's not a church it's a power church e pe o se am fo ngale o le lo i le fa i unga le mission o le YFC le fe mai e fa evangelia ma disciple kupulanga kalvo into a local church because you for Christ is not a church o inga kongwala nga Ua ngā o singa luenga fui lele wha evangeliam, wha whailele, wha so o inai, ia le o langa tala vou o whanau. Ia o nau nai lea i se lotu, i loko lotu fo lea e mwhai o na lanto wha whailele i nā tiri, wha mtuaina te kata. whaongai nga Whaongai. Ia, o le la ua o mai arkai mingi se kari pela usiti. Le la ua alu pela usavalinga i le wala uinga fo i mai le full time manga i le YFC o mai le tūlanga whamana tuina o le wa sa i sa mō whamana tuina o le limas full time sa ngau le ai o le ale teimi sa e la ngona i nai ua tau o na sui fo i se mea i tuina tuilo so i fua mo le whaongai mai o la lau ke full time le i fukwasi le iwa lua e malanga mai lo ia kama ko lua mai Amerika e o mai lai lalo le whaakonga le rima kei mika so i fuar malo ka ua fole o Kenneth Hagin o le ministry nga mai le uringa o Bob Smith mas kamala le o Kelly le o nga maliu mai samo o mai lo lau o li ia manga e whare le Bible School whaingoa la ko le Bible College o le Faith Bible College a kulola ia le YFC nga mai la waku foi wa piwa o la kalango aku mele nga mafua inga ui ua ngongo foi le moka o asfam kala ya asfam kala lo nga afinge ia si ko fin folo e loi le ngofu pasta la ngofu vai e ke o ke ngata o le uli pe va lo mai le ngofu kusala o mailo e so ngi se amakele aonga ma tisai no mas ka uso oficio amakeo kalo fai ma ke aonga ia famelo William o le uso e menga ko le ngo foi akulolai o ke fialu la ke aonga o le mele wa mai ele UFO kwa chekia as a school program coordinator a ko ke fialu la ke aonga ia nga lau malole ma un fitu ma ke aonga a makala la onga fikur kaya ai umale ile iva kaya o iva kaya o ia kusala ole maka upunga fai nga mafua yungo wo ole loko ministerial excellence fa fair nga avea o e makanga ka sili o nga lelei launga lua i kongo le ministry o le loko ala ke loko pistia po kaimbi ai sauloa ia le sunga o le polkalame a piski nga fai le iwa lua nga manga lua e male sunga ia fiti alo li whainga o le mbixa voka meka o technician singa fo o ngale o vala uina ile tu o le avera mga duanga nga fai le polkalame le wa korwas nga sango mai fiti kia e moso avango ai ke wa kuse e fai sau fa maro sila ia fai a ngasa
nga kongwa o lo fango I le sunga ya sambo no ya ke mina la e pasa la me te au o le wala uria o le sunga fit no sa mo ye ke ko o saulo o le lua o ponga ngo fai ai ka upunga nga fai mai lo ia fit so le ai lo mga sifi ya kule de maka upu mo le fai a ngasa ile au kalvo yang faawa wala la kusala ole o faawa unga nga mafuai nga kango mai lo le ko ingeke ben fai ngola ko mo kinga lulu o va le ila kango kalgo mo mo I ya samo ya walo kalgo ya samo pa mo samo it's all right e quero que ngalu o nga kongo ala le nga sifi mai lo ile yo focus o la que ngalu ile yo focus ala mo sa lo ngalu I kongo le kalesia la le fa tonga Jesus sa nga maka mai lo fenga ole o le por kala mai fa nga sa sifi akula kala vo yang ai uanga fa solo mai a kalmo mai ala ko ngai e ke u bingai I kofi o le loku o fa klole se o malela la wa onga le onga la le o le o ka o nge o le face by ko college ala I o le rima e ke va lo sui from Faith Bible College lo rima nei ia ko so le amakanga nga o le rima Isamo wanga uma le onga le iva lui ko lui fa ko yo ro lo uri ai ke wo ko o mai lo uri fa unga le iva limba manga o lo ko faida ia nga ko kalo me vole o skama o keli molon ko lu ia ma ko vole e mo sunga le uli mo fitu ia ka vole e ka ka penga ma fau la ma ia fa kaileli ia lo mo ko kele a ko ma ro sira ia a ko mo yo ngalui ile rima le ia la o fu I sao ia ai le o ngalo ile tu ile o ngalo ile mo ka ko sa ma ka ko so wa fa malo si foi le mo tanto le ngalu e stay ni foi le pe que vai a ko ile o sa wa si fa malo mo ya e pe sa si fa afta I mai so mo le fai ai ngalu ya tanga te mo lo na ye te tonu la si la fongo le e le kai ngalo ile tu la o me le fa ele ngalo foi ile tu ya sa nanga ia o le ala ua e tausintanga luenga ngi o skali ngi ia o le a se lui tau le lei o lo whenga I malo sunga ia ka unga fa mekis tausintanga luenga e makua foi la e se asa mo e se ngungi sa ole o sa mo pe ke luku pe ke fie luku pe ke e kasial kalan makai aluloa e va penga foi la I kalan e fiu ka ko sa ilingi a mga orga ka sau ale mga fo ile sau ole fu ka walunga le mea ia fa la inga le anga ele nga ka fa la inga kumba mo fa awa ole me vola nga la e alwo ia lo ma fo fa o ke mga ka u avele le anga vakau fa hale kin singa upumanga le na matau le ale you for voice e pure le young people inga ia mo fai o ku lunga o se kulanga fa kai kai le le ia kai le ma kalesia ole challenge because sivia nga kele e ka hua kele le ko kele whaingu mela o loko. Ka hua fo kele por kalambe. E whai. Ai siri akong ka hua. Le lumanga I o le kangaka le ka ke whaasanga ia. Le ka ke la unga I ma o. Lo wingo le sau le wingo la kala ia uangi ia vea mastangata fo ile anga loko. Ai ia vea makangaka wha makua inga I le maho fau I ala wha kala lei ma o ke fofo ia o pe o songo ke fofo ia Yesu wala ngai se fuluru ala uri ia nga fifi drop le kasi ko pick up let's kasi ai ia nga fa ia le ola ngalu ngai le kolu ma af ka usanga ku sai male ma ur ku spaya
Ya vai la le swing nga o le mea. Le impact o le ngalua nga Yesu nga fai se kaimila i kiki. I ka ngaka ia. O le mea maria li pasta e kiki le. Langa o le vaaya ka kou ia. Se ilonga e umalau whakausanga le Bible College. E saura e kua whaila o apprentice. Umalau lua kausanga. Whako a wha maongia lola ia oe. Pato ile silsila le kua. They are ready. After 3.5 years, we're ready. Langa nga sau loa ole wingala le kalape wo whanga kweruku. Ole mele kisau ngoai. Ele nga sau le loko. Ai ia develop wanga le ia malos. Ma vea masa kai le lei. Masa kai le lei. Fatalo fatu. Paul, marolo sunga Paul le asiasi mai foi e fa bo wina lava ni tal no nga mani po klame pe ona sila mai yo le fa maka u amaka o le ka fa kai ya ri pasta o le ka fa kai o tai ao e te fa bo wina po klame ni o le au ko va ai mai nge ma fa vai o le ai ngi ma mai ma e le na o yo ke le fusu ya o le ai o le aunga lava le ia po klame o le fa nga ina le o avanoa. Yes. Ele ngatele yo ko sisila mai o singa mau ele lo foi por al final o le li pe ko fien ko sanga mo isi ola ma se malos pasta pe ngo kakalango ar ke mi ko nga o le la unga le sunga ya David Katina nga la unga ile networking sila msalo po wa fa pe lima to sanga talwe nga la unga ila ile maka upule ka how to reinvent yourself. O le o ka ko le makua foi le o fai ka wa fias fu ka usanga o nga lue pe o ka fai for fia o fai for e marosi o fai for pe mo me foi le o nga pe nga o nga ia ko ngore o kofi ai pe o ka ma ia la yo le fam kala nga fe au fa kusanga de soifua reinvent o fe au ai fa kusala le e molmole ai ko ele me ngalo kia e o mai ala la kamainge ia o ke ma fo pe pela tulanga na wala i onga ese langona masemanatu. This is one way to reinvent ourselves. Reinvent afa ia bala winga ngai mai le o fa fiau kasinge nga ruenga le singe va nga o nga ruenga mar bala winga fa fiau ele na o la sa pe na o mole kalesia po pulela so mai ala le taimina e o mai taimina le wa maka ka por kala mengi mangis por kala memul mai o le nau te ingala ma ina ia to e fa ngaso fa ngalos ia o le o ia ki sila fia ia le tina matua ya mau o samo fa jelofa ia o vala au le tua le tina matua tasi le tina ha nga ki le longo soifu o tua ale o le sunga ya makisua ya me se foi ya Nancy ma Maple ma nisi o lantou o lo fa pena me se foi sunga ya tu Yuli ya ma le to tele wana fanau tele wana fanau le ngata fanau fa le nga ya fanau i liu ma tele le o tasi le tina o tele ya lo na sao i nga luenga le le ngata le soifu o le tamao le ainga o soifu mai e fa wau pe pela tulanga na o titilo wo alia me fa pesona amu ia mau ia o vala o le tua o ilonga o nga kulanga au o ilonga o nga kulanga au o yai ia pinge fa mau o longa soifu fa ngai pe menga le ka kaloi mai fo ka ka fa o ia yo me vala o le li o la o i ka me fa pastor le la ngal me o mbavo faule i lau saumua e o mbavo faule lu fa pe it's not so much o le kaimi o le mea kupu na nga lai fai mai le kala fai lau folo ku voi le fa ngat fai lau ngo le beautiful everything is beautiful in its own time ole fa sa manga le ele kuso le makangofia ape ole wingo ole makua
E pela o mafuanga ka wan mele o ngala song wanga tina ya ma. Makua longa lava kai. Yanga menga fai. E foi kanga kai e mali liwe kai kai o kai fia se fulu balu iwa kausa. A o meu fai. O makua e pe wala o la kala la su. Na. Ya le sa wa makua nga luenga. E o makua foringa. Kusa o me fai. Waka mai e wala ngai kanga ka wo o lunga ka ivas fu. Ai le yangi me fai. Ngali sa wa ko ya. Ai o fa fai vai abu le ele nga kale so fu tina ya ma. E mong ni va ma ni. Wa ka singe pioneer le ka le sia mai aso ya pa ka wa maka. Le ka le sia Assembly of God. E va kai le kele o nga fa malo sia fa loko kele inga ile wa undanga ile nga ka I upu a le service fo nga le al kinga e wa wa fa kai fo le pe vola o fa kai fo le usunga I lo langa la e le ma fo fo le O le kau fai reinvent. reinvent wa langa fa nga le upu as fa fa ka tina o wa o fa lo kala li pasta langa e to ke ma fa la le mangko for kalong la kapi e ka sawa ai wa ku le wini alo lo ko slow down ala le ma ku mai le kong ele nga ka su ko lu su lu e musu la uria a vese la le malos ko le ma fo fa pela fa penga vis ke mi nga lu nga le tu e alo fo ya u mo le komo yo savali wa ko ala ele potential wo nga le o inga la ye ya ngai ko nga ngai mo kunga afala ye veng fa so e ma kuala kala le a Yesu mo fa le yo fa per kang ye va pick up the pieces that nothing shall be lost e pa vengo fa ya ko uyo o ula le si ko ai ngau le awa pastor ere kering ka ka fi ya but I can say to myself I'm one of the pieces o pe wale mga kufuan ay alam mo may pesca mga ole wingala nga ole kala o kako wa makukua po leva vinga kong ngalwen ako ngo pero va inse si wa wife old fashion but old fashion ala va yaile ngamia singa kuma ala va ia ona o lefto atatou amatamata faafetai tele lava ia outou lo faapena ona matamata mai se mapokalame ai tau o le mea momoa e le faaitiitia faafetai le suga ia tavalemataia ma elisa ma le galuega le UFC praise the Lord lua ia ia faamaisega le rii le ai nga faavavau foi ona o le malaga tina ia mau ai o leu te faia te usu le aiga lea e lo fangongo leanga wala ko mo ki ngoa lava le unga o le tina o le ainga ola lai fa no le maftanga o le masani ai ua la to lo ngona ina fia ua wai manuia so I fo se la tina ia familia fo I mau I la mala fa tai tele lava mo lo talo mo manto e me se fo I fa e o lima yo manto lu ma u fa la ia u ma ai o le fa o winga po kala me vai so le o le ako fa fonga o le fa au ia lo langi ummi este mi o ta otto fel mai to titi lava a le au lia mai kai men ngai ai vai so le fa o le fa arta po kala o le a tatu tata no ai mai fa ma tala tala tu ia lana ia foi sabalinga nga fa perfect tu ia ai o le a fa ko fa ma le au nga le ele nga to le onga o le matui ia ai o le mamafatu o ngase o le tino na uia ia o le sa le wheelchair ia ai fa aftai le o le ka foi ma o ko reinvent ko reinvent ko ma ola o le ase me fai onga fai mo e vi ia le ia o le ia ai fai so ia fai ko lo le o le ta pokala wala ko fa o ka o ta te mi lava nei lo winga kai me le lunch ko fa winga ka pokala me ia kala voile a Yesu
ai le whangongo ki le whamawhanwhangai. Nga mui e whano noa wai whamawhanwhangai. Mo le ainga o tina ia mau, whanau, wa pe le ainga whaleanganga. Ia e o wholofa ma, sanga whamai se atu pēr i o tau whinangano. Mo ni lava, o tau tā ofi, mo tātou tā ofi. O lo i a ao, o alofa o le tua tātou tina. E pau ala o kala koe wapopo koe i malanga tina ia. Peace be the journey to the next side of the river. Ia whaftai le mai mo mai, ia whamanuia le atua, whaftai fo le sunga i whawheringa nei, o le nei Paul Kalami. Ia whamaruru o fui pēr, iei se waenga o le kaukamali i lau tau whaafonga mare mai mua. Ia sa o lango me amaka. E amaka. Koi mai ale lei. E whai ale. Ai e tele ia pokalami whaopopo. Ua manatu e whaopopo le e unanga. O le a whaowina fo ia tātou luitau. O le a whaowina tātou whaasoa. Ia e watu ai lea teimi, ma lea teimi. Ia a ele langona. Ia e fia whaongaina fo i malosi ma leola. Ia ma whaongaina ne ia vanua mo fua lea e ma whainau o joise. Ia ma ia tau tuanasi o tātou atunu o Samoa. Ila lanto whainga palote tātou talo. Ia po le ala whai o la e te awai. Ia mantua. Ia o tātou o ainga. O tātou fo i o tangata Samoa. Ia o ai lama e tūla i mai leitu malo, ma leitu malo. Ia whainga mo tātou. O le a fo i tūlanga o le a o i whainga whiwhiringa winga palo. Ia ma se taita ia tātou o tino o le talo. Ia e le ai ia ma se Samoa e le mna e whaise me le. E le whaise taita i tūla i mai. E le ona unau e fia o una whaise me le molo nā tunu. Ia ai whamulmole. Ia whapenan wha sau lungo le. Ia lo whangia fo o taita i o tātou o tunu. Ia o whaurulunga fo i o ainga. Ia ai tātou talo mo la tau. Whamunia le tua. Ia whato whātu. Ia nei sunga o peta. Ia me se fori sunga ia whewhau ia lorangi mika. O le a tātou tui whelo i le vai yaso le a le teimi lawan le. O le kaya o. O le a whewhai pēa i newi ia aunanga. I le teimi lawan nei. Ia ai whamolmole. A e tauane nei whasalunga. Share, like, comment. Ia whapena o na whamunia le tua. Goodbye.